КӀезиг долчу хӀуманах хьо ларвелча Дала деш долуш долу дика дуьйцур ду вай. Сабит бин ИбрахӀим бохуш, табиӀинийн заманахь, асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа йолуш йолу зама ю иза. Сабит бин ИбрахӀим бохуш цхьа стаг хилла. Новкъа хьавогӀуш вара иза. Новкъа хьавогӀуш, цхьа Ӏежий беш тӀекхечира, оцу беша уллехула тӀехволуш, тӀах цунна хьалха баха бан цхьа Ӏаж охьабуьйжира боху. И шена хьалха охьабевлча схьа а эцна цо и Ӏаж кхаьллира цо иза. Ах дӀакхаьллина цо иза. Ша кхаьллина ма ваьлла дагадеара цунна и Ӏаж шен ца хилар. Когаш хьалха охьабевлча Ӏаж бен бац цунна иза. Оцу кертахь и беш лелош стаг вара, тӀе а вахана, цуьнга элира цо: «Дагахь а доцуш яра шен ца хилар, Ӏаж кхаьллина шена ша ах Ӏаж. ХӀара бисина ах хьоьга дӀалур бара ша, оцу ах Ӏежан гечдехьа шена», — элира цо тӀе а вахана цуьнга. И лелош волчо элира: «ХӀара беш шен яц», — элира. Ша кху кертахь гӀуллакх деш бен вац. Яра беш йолуш волуш волу да денний буьйсанний некъ бича генахь Ӏаш ву, элира цо. Ша шен дегӀахь делахь, цига вахана, и стаг къинтӀера ца ваьлча Ӏийр вац ша аьлла. Денний буьйсанний некъ беш, ах Ӏежан шена и къинтӀера ваккха некъ беш вахара боху и Сабит. Вахана дӀа а кхаьчна оцу стаге иштта и дӀадийцина цо, и Ӏаж кхаьллира ша. Ах Ӏаж хьуна дӀа а лур бара ша, и ах Ӏаж ша биъна болчунна гечдехьа шена аьлла. Гечдийр ду ша. Амма цхьа бехкам кхочуш безар бу ахь, элира. Бийр бу ша, ахь хьааьлла бехкам кхочуш, элира цо. Шен чохь йоӀ ю, элира цо. Ши бӀаьрг боцуш, къора а йолуш, хеза йиш йоцуш, мотт луьйш йоцуш, цхьа а меже а йоцуш, меттах ялуш йоцуш, Ӏуьллуш йоӀ ю шен. И йоӀ ахь хьайна йигахь ша къинтӀера вер ву хьуна, элира цо цуьнга. Цо хӀоттийна болуш болу бехкам дукха онда хийтира цунна шегахь. Ванах, ша муха дийр ду те и санна долу хӀума? Ойла а йина, делахь, и къинтӀера валар хир ду шена, элира цо юха шен дегӀехь. И йоӀ ша лелийча, Делера ял а хир ю шена. Кхочушбийр бу ша хьан бехкам, элира. Хьавалал шен санна, шиъ теш вуьгур вай шимма, кхин шиъ теш а валийна. НеӀе дӀавигира, чоьхьа ваьлча, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, салам делча, йоӀа салам хьаладерзийра. Мотт ца хууш ю аьлла йолуш йоӀ ву. Когаш тӀе дӀахӀоьттина лаьтта йиш яра иза. Юьхь тӀе тесна хӀума яра цуьнан. Цецвелира хӀара, ванах. Яра ши ког боцуш ю ма элира шега. Мотт ца хууш ю ма элира шега. БӀаьрзе ю ма элира шега. Оцу салам духа а дерзийра шега, лаьтта йиш ма ю хӀара аьлла. Оцу йоӀе хаьттира цо: «Хьан дас хьо бӀаьрзе ю ма элира шега, хьо мотт ца хууш ю ма элира шега, хьо ши ког боцуш ю ма элира шега». «Бакълийра хьуна шен да», — элира оцу йоӀа тӀаккха. «Бакълуьйш вара хьуна. Шен ши бӀаьрг бац хьуна», — элира цо. «ХӀунда бац?» — аьлча, «Дела реза воцучу метте цӀа дӀахьажийна бацара ши бӀаьрг», — элира цо. «Ша мотт ца хууш ю хьуна», — элира. «ХӀунда аьлча Дела реза воцуш долуш долу дош хьуна маттехула арадаьлла дац хьуна», — элира цо. «Ши ког боцуш ю хьуна ша, Дела реза воцуш волчу новкъе цкъа ког дӀабаьккхина а яц хьуна ша». Юьхь тӀера хӀума хьалатесира цуьнан, оцу Сабито боху, Дала ша кхоьллинчхьана цул а хаза а долуш долу адам гина ма дацара шена. И хӀусамнана ялийра цо, цу шинне доьзалхо дуьнен чу велира. Мила вара дуьнен чу ваьлларг? Абу Хьанифат вара боху. Воккха мазхӀаб да дуьнен чу велира цу шинне. Воккха имам хилла иза. Малхбале, малхбузе кхаччалц шен Ӏилма дӀадаржийна, шегара дика дӀакхаьчча. ХӀун бахьана дара боху Ӏелам наха иза? Ах Ӏаж бен боцуш болу хьарам долуш хӀуманах и ларвалар бахьана долуш Дала оццул дика дира цунна. Оццул Дала дика дира цунна. КӀезиг долчу хӀуманах вай ларлуш ца хилча, Дала тӀом кхайкхабо аьлла долчу хӀуманах вай ларлуш ца хилча, тахана ас дӀа а хӀоьттина, аса а, со санна волчо а, Делан къинхетам боккха бу шуна, Дала вай декъал дина шуна бохуш, ас къамел дарх тоьий? Тоъ ма ца тоьа, бусалба вежарий. Тоъ ма ца тоьа вай цхьа жиммал Дела реза волчу хӀуманах вай ларлуш ца хилча. Дала мукъалахь, иншааллахӀ, вай къинхетам бийр бу Дала. Бийр бац ала йиш яц сан. Делахь Дала Къуръан чохь хӀун аьлла хьовса аша. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Баккъалла и Делан къинхетам диканаш деш болчу нахана гергахь бу шуна ма боху Дала. Дала Ша реза воцуш долчу хӀумангахь юхадовла ийман лойла вай. Дала Ша реза волуш йолу Ӏамал ярна тӀехь ницкъ лойла вай. Цу тӀехь сутара дойла вай. Дала Шена а безаш, Ша а везаш болуш болу Шен гергарчу нахаца цхьаьна декъала дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.